Morning teenager. Kodi munamvapo za Lake Natron ya ku Tanzania. Lake Natron ndi nyanja imene ili yodabwitsa kwambiri. Ndi yodabwitsa ifanyene kuti madzi ake ndofira pyu komanso ndi anchere kwambiri. Ndosakanikiranaso ndi ma chemicals. Ndi china chodabwitsa nchonera kuti mukagwera mbalame kapena chinyama china chilichonse chimapsa. Ati chifukwa cha ma chemicals iwo kaya zimapeza kuti zapsa kapena kuuma nkukhala ngati mwala pena zimaoneka ngati ma statue. Ma scientists akhala kufufuza kunena kuti cheni chimapangitsa ndi chani. Ndi akuti madzi ake ndodzaza ma minerals ochoka mu volcano. Ndi akuti ma volcanoes plus ma minerals ma chemicals ndi amene amapangitsa zinyama kuti ziziti zikamwa madziwo kapena kugweramo zizifa kapena kuuma ngati statue. Anthu amene ali pafupi amainena nyanjayo kunena kuti ndiyo tembereredwa. Ndi chodabwitsa kwambiri nchonena kuti ngakhale zinyama ndi mbalame zikalowamo zimavulala choncho komanso mulibe zinyama zimathawa chifukwa chonena kuti madzi ake ngoyipa. Ngachabe ma flamingo, mbalame zicha ma flamingo amakhala mmenemo, amakhala bwinobwino, amayika zisa zawo menemo kulera tianapiyetawo, amakhala safe kusiyana ndi chinyama china chilichonse. Amayima pambali imene madzi apanga mchere kwambiri nkuuma zimafa. Zoopsa kwambiri koma chilengedwe zikomo kwambiri.